repite una serie de fases denominadas sístole o de contracción y diástole o de relajación. El ciclo de la bomba derecha se inicia con la diástole auricular. Cuando la aurícula está llena de sangre, se abre la válvula tricúspide y se inicia la diástole ventricular. Se produce la apertura de la válvula pulmonar, entonces se inicia la sístole ventricular, que expulsa la sangre a través de la arteria pulmonar a los pulmones. La sangre oxigenada retorna por las venas pulmonares a la aurícula izquierda del corazón, dando inicio al ciclo de la bomba izquierda. Este ciclo se inicia con la diástole auricular, se abre la válvula mitral y la sangre pasa al ventrículo izquierdo, comenzando la diástole ventricular. Posteriormente, se produce la apertura de la válvula aórtica, iniciándose la sístole ventricular, que expulsa la sangre por la arteria aorta a todos los órganos del cuerpo. El fonendoscopio es un aparato acústico que se utiliza para oír los sonidos internos del cuerpo humano. Generalmente lo utilizamos para la auscultación de ruidos cardíacos y respiratorios. Se compone de 5 partes. La primera de ellas son las olivas, que se introducen y se agachan a los oídos, a través de las cuales podemos escuchar los ruidos internos del cuerpo. Esto que aquí veis es el armazón metálico, que desemboca en las olivas. Esto es la tubuladura. Son 2 tubos de goma que conducen el sonido hasta las olivas. Esta parte de aquí que veis se llama diafragma. Es una membrana situada en la campana y cuya función es ampliar los sonidos o tonos. Y por último tenemos la campana, que es una parte del fonendoscopio a través de la cual se captan los sonidos. Antes de la auscultación cardíaca tenemos que tener en cuenta una serie de requisitos. El primero de ellos es la colocación correcta de las olivas, que sería de esta forma. Después cogeremos la campana con 2 dedos y por último calentaremos por fricción el diafragma. ¿Cómo realizar una auscultación cardíaca? El primer foco de auscultación es la zona de la válvula aórtica, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde externo. El segundo foco de auscultación cardíaca está en la zona de la válvula pulmonar, la cual se localiza en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde externo. El tercer foco de auscultación cardíaca se encuentra en la zona de la válvula tricúspide, la cual se localiza en el cuarto espacio intercostal izquierdo, a nivel del borde externo. Y por último tenemos el cuarto foco de auscultación cardíaca, el cual se localiza en la zona de la válvula mitral, que se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, a nivel de la línea media clavicular. Existen 4 tipos de ruidos cardíacos. En este vídeo podemos apreciar el ruido 1 y el ruido 2. El ruido 1 se produce por el cierre de las válvulas tricúspide y mitral, debido a la sístole ventricular, mientras que el ruido 2 se produce por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar, debido a la diástole ventricular. Se escucha en algunas ocasiones, generalmente en niños, en los que no suele señalar patología. Se trata de un ruido diastólico que ocurre después del segundo tono y tiene una frecuencia muy baja. Es causado por el llenado brusco de ventrículo. Es menos frecuente y suele tener un significado patológico. Es un ruido presistólico, que se escucha antes del primer normal, y se debe a la vibración producida por la contracción auricular contra un ventrículo poco distensible.